คอนเทนเนอร์ที่หายากการปิดโรงงานไปบางส่วนเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะดำเนินการได้ยังไม่เต็มที่แต่ผลประกอบการของเราในไตรมาส 3เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งในการจัดการเรื่อง supply chain ของเราทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างพอใจในหน้าถัดมาเนี่ยหน้า8นะครับก็เป็นข้อมูลที่อยากจะแสดงให้ทุกท่านได้เห็นเรื่องของการฉีดวัคซีนของเราทั่วโลกในเครือข่ายของเราเนี่ยก็มีการฉีดค่อนข้างครบถ้วนนะครับในต่างประเทศในประเทศไทยเราเนี่ยผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยพนักงานของเราในโรงงานเนี่ยมีการฉีดเข็ม2ครบโดสเนี่ยกว่า 80% ละแล้วคิดว่าภายในสิ้นปีนี้ก็น่าจะฉีดได้ครบหมดเรายังอยู่ในช่วงการวางแผนสำหรับการฉีดเข็ม3แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้ว่าเรื่องของโควิด -19 เนี่ยจะไม่มีผลอะไรกับ supply chain ของเราทั้งหมดนะครับในหน้าถัดมาก็เป็นเรื่องของการลงทุนเรามีการลงทุนในไตรมาส 3 2 ส่วนนะครับก็คือการลงทุนใน RBF ซึ่งเป็นการลงทุน 10% นะครับแล้วก็ใช้เงินไป 3,000 ล้านบาทธุรกิจนี้สิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราสนใจในเรื่องของการทำ flavor color ingredient อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าเราจะช่วยสามารถพัฒนา RBF นะครับให้ออกไปขยายธุรกิจออกไปสู่ต่างประเทศได้นะครับแล้วก็รวมถึงศักยภาพของเขาเนี่ยนะครับเราอยากจะเห็นธุรกิจอุตสาหกรรมเฟลเวอร์นี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่มีสเกลใหญ่ขึ้นกว่าปัจจุบันในประเทศไทยทางด้านขวาก็คือการเซ็น MOU นะครับ Joint Venture กับบริษัท Starflex มหาชนเพื่อผลิต Flexible Packaging นะครับก็เป็นการร่วมมือกันทำให้ TUG Thai Union Graphic ของเราบริษัทลูกเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจจากการพิมพ์กระดาษมาพิมพ์พลาสติกนะครับมากขึ้นแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ Starflex เนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจในอาหารทะเลแช่เยือกแข็งด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็จะเน้นในเรื่องการใช้เทคโนโลยีระดับสูงแล้วก็มาดูเรื่องของ sustainability นะครับเรื่องของ packaging ในเรื่องนี้ให้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันหน้าถัดมานะครับก็รายงานถึงการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของ Thai Union Feed Mill ซึ่งก็ได้เข้าสู่ตลาดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปด้วยความราบรื่นก็เป็นไปตามแผนของเรานะครับที่จะ spin off 2 บริษัทก็คือ Thai Union Feed Mill แล้วก็ตามด้วยบริษัทใหม่ของเราชื่อใหม่นะครับก็คือ iTel Corporation นะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนบริษัทสงขลาแคนนิ่งมหาชนของเราเนี่ยให้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่จะทำธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ 100% นะครับก็เราอยู่ในกระบวนการเตรียมความพร้อมในการที่จะ list ในตลาดในไตรมาส 3 ปีหน้านะครับในหน้าถัดมาก็เป็นการรายงานเรื่องรางวัลที่เราได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เราล่าสุดได้รับการแรงค์อันดับ1ใน Seafood Stewardship Index นะครับแล้วก็เราได้มีการคอมมิตในเรื่องของ Full Employer Pay Principle สำหรับแรงงานต่างชาติเราจะเป็นบริษัทแรกของอุตสาหกรรมนะครับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าที่จะผ่านมาที่จะถึงนี้นะครับก็มีเรื่องของ Thai Union Update Tuna Commitment 2025 นะครับแล้วก็commitment ในเรื่องการที่จะลด food loss และ waste ในภายในปี 2025 เช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ sustainability ที่เราได้ทำในหน้าถัดมานะครับก็อันนี้ก็ดูแล้วกันนะครับมันเป็นรางวัลที่เราได้ไม่ว่าจะเป็นจากนิตยสาร Global Banking and Finance Award นะครับก็เราก็ได้ถึง5 รางวัลในเรื่องของ Set Award เราได้3 รางวัลนะครับแล้วก็ในส่วนของสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ NIA ของเราก็ให้เราปีนี้เนี่ยได้รางวัล Innovative Organization นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นผลพวงจากการที่เราลงทุนในเรื่อง Innovation และเรื่อง Sustainability ในระยะ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับหน้าถัดมานะครับก็คือในเรื่องของ strategic category and new value enhancing business ก็เช่นเดียวกันคอของเราคือ ambient seafood frozen นะครับแล้วก็ pet care
เราได้มีการผลักดันธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตมากขึ้นก็คือ ingredient supplement และ alternative protein เราได้มีการlaunch สินค้านะครับในส่วนของ ambient seafood ในสินค้าใหม่ๆเป็นการผสมผสานระหว่างผลิตภัณฑ์หลักของเราร่วมกับพวก ingredient ของเราเข้าไปนะครับก็ launch แล้วที่ประเทศอังกฤษเรามามีการออกสินค้าใหม่ๆที่ select ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้ ดูในรายละเอียดก็แล้วกันนะครับในหน้าถัดมาเนี่ยก็เป็นส่วนของ frozen and chilled seafood นะครับเราก็จะมีการออกสินค้าใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น snack ก็มีการส่งออกไปนะครับแล้วก็มี value added ในส่วนของ culinary นะครับส่วนของกุ้งแช่แข็งที่เราส่งออกไปเป็นสินค้า value added ส่งไปที่อเมริกาภายใต้แบรนด์ Chicken of the Sea นะครับหน้าถัดมาเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่เราอยากจะแสดงให้เห็นเรื่องของการลงทุนในส่วนของ automation ที่เราพูดย้ำมาตลอดว่าในส่วนของ core business ของเราไม่ว่าจะเป็น ambient หรือ frozen เรายังจะดำเนินการลงทุนในเรื่องของ automation robotic AI ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นรายการผลิตสำหรับการออกเปลือกกุ้งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสามารถลดคนไปค่อนข้างได้เยอะนะครับทำให้เราสามารถนำเอาคนของเราเนี่ยไปใช้ในส่วนอื่นๆให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วยถือว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาไปค่อนข้างมากเลยในอดีตเนี่ยการปอกกุ้งเนี่ยต้องใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เนี่ยเครื่องสามารถปอกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้คนค่อนข้างน้อยในการรับวัตถุดิบนะครับคัดไซส์วัตถุดิบก็เป็นเครื่องนะครับก็ยังเข้ามาสู่การปอกกุ้งเนี่ยโดยใช้เครื่องอีกเช่นเดียวกันเราก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในหน้าถัดมาในส่วนของ Pet Care นะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ยังจะเน้นในเรื่องการพัฒนาสินค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่องPet Care ของเราวันนี้เนี่ยเราต้องการจะเห็นการเติบโตในแง่ของท็อปไลน์ในส่วนของเขาเนี่ย 12-15% จากนี้ต่อไป 3-5 ปีนะครับแล้วก็รักษาอัตราการทำกำไร Net Margin ของเขาที่ระดับสูงอย่างต่อเนื่องเราจะโฟกัสในผลิตภัณฑ์สินค้าตลาดนะครับที่มี Margin ที่สูงเราจะไม่ไปทำสินค้าที่มี Margin ต่ำอันนี้ก็จะเป็น Direction เป็น Strategy ของเราจากนี้ต่อไปนะครับPackaging เป็นธุรกิจที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีผ่านบริษัทย่อยของเราไม่ว่าจะเป็น APC TUG นะครับก็หวังว่าธุรกิจPackaging ของเราเนี่ยก็จะมีการเติบโตแล้วก็การทำกำไรต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันถัดมาก็คือเรื่องของโปรตีนไฮโดรเลสแล้วก็คอลลาเจนเพปไทด์โรงงานก็อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างนะครับก็ให้เห็นรูปถ่ายความคืบหน้าของการก่อสร้างซึ่งในช่วงไตรมาส 3เนี่ยอาจจะมีการดีเลย์ไปบ้างสาเหตุเนื่องจากโควิด -19 ทำให้เราเนี่ยต้องชะลอการก่อสร้างไปนะครับก็หวังว่าโรงงานนี้จะเสร็จภายในสิ้นปีหน้าแล้วก็จะเป็นโรงงานที่เราลงทุนไปเกือบ 1,000 ล้านบาทนะครับก็หวังว่าจะสามารถผลิตและดำเนินการได้ในไตรมาส 4 ปีหน้าถัดมาคือ Civita นะครับภายใต้บริษัท Thai Union Life Science เป็นการนำเอาสินค้าในกลุ่ม ingredient ของเรามาทำธุรกิจ B2C วันนี้ Civita ได้ออกสู่ตลาดแล้วนะครับตั้งแต่เดือน October November เป็นต้นไปโดยเน้น Exclusive กับวัตสันนะครับแล้วก็ Top 100 Independent Pharmacies นะครับถ้าท่านใดได้เข้าไปร้านขายยาช่วงนี้ก็อาจจะเห็นสินค้าแล้วก็มีการลอนช์โฆษณาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็อยากจะให้ชมเรื่องของการโฆษณาที่เราทำไว้ด้วยมันดียังไงมันต้องลองทุกคนสีสวย20年間の研究調査を行って100人以上の研究者チームと一緒に
ついに発見したんです。その名はティル 70X コラーゲンプラスです。ซีวิต้าแอคทีฟ 70X คอลลาเจน plus คอลลาเจนไดเปปไทด์ 100% เข้มข้น 70 เท่าใหม่ซีวิต้าแอคทีฟ 70X คอลลาเจน plus คอลลาเจนไดเปปไทด์ 100% เข้มข้น 70 เท่า宣伝でもなく口コミでもなくこれが真実なんです。ぜひお試しいただきたい。ご自分自身で。จากซีวิต้าทูน่าโบนแคลเซียม plus แคลเซียมจากกระดูกปลาทูน่าธรรมชาติ 100% เข้มข้น 17 เท่ามีคอลลาเจนวิตามินดีและเคอร์คิวมินใหม่ซีวิต้าทูน่าโบนแคลเซียม plus แคลเซียมจากกระดูกปลาธรรมชาติ 100% จากซีวิต้าหวังว่าคงชอบนะครับโฆษณาของเราแล้วก็สินค้าของเรานะครับถ้ามีโอกาสก็ลองทดสอบดูประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในหน้าถัดมาเรื่องของ alternative protein ก็เราก็ได้มีการลอนช์สินค้าของเราในช่วงเจที่ผ่านมาด้วยนะครับผ่านภายใต้แบรนด์ของเราคือ OMG นะครับแล้วก็ยังมีการ collaborate กับ WeFoodร่วมกับบริษัท More Meat นะครับก็นี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเองก็พยายามที่จะผลักดัน ธุรกิจนี้ออกไปสู่ต่างประเทศเราจะมีการร่วม London Expo ที่เป็น Exposition การแสดงสินค้าในส่วนของ Plant Based โดยเฉพาะที่กรุงเทพ Bangkok Expo นะครับโคโลนอนูกานะครับแล้วก็ส่วนนิวยอร์กนะครับเพราะจะเห็นได้เลยว่าเรื่อง Plant Based วันนี้เนี่ยค่อนข้างแอคทีฟในตลาดโลกจึงมีงานแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียวที่มาทำในส่วนนี้นะครับก็เราก็จะ participate ทุกงานนะครับเพื่อขยายธุรกิจในส่วนนี้ของเราในหน้าถัดมาเนี่ยก็เป็นการลงทุนต่อเนื่องใน Food Tech Startup ผ่านกองทุน CVC ของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังใช้เงินไม่เยอะนะครับประมาณ1 ใน 3ของกองทุน30 ล้านของเราได้มีการช่วยในการที่จะสร้างอีโคซิสเต็มในประเทศไทยผ่านโครงการ Space F ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นการหาสตาร์ทอัพ
รุ่นที่3นะครับเข้ามาร่วมในส่วนนี้เรามีการลงทุนนะครับในบริษัทล่าสุดก็คือชื่อว่า Orca Feed ภายใต้แบรนด์เนมไลกาเป็นการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง Pet Treat นะครับโดยใช้ Insect Protein ก็อันนี้ก็เป็นการลงทุนต่อเนื่องของเราหลังจากที่เราได้ลงทุนในหลายบริษัทที่ผ่านมาก็หลักๆผมคงมีแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณลูโดเนี่ยจะอธิบายในรายละเอียดให้กับทุกท่านฟังนะครับขอบคุณมากครับ Thanks a lot, Kuntirapong. I'm very happy to be with you today. Just to share our numbers, as mentioned by Kuntirapong, we are very pleased with our Q3 numbers. We can jump directly to the key takeaways. I will go quickly on this one because I will get back to this after. So here, what you need to keep in mind is, despite the fact that we have a baseline in Q3 2020, which was very high, we were able to generate a new growth in Q3 21. We are very happy about this one by 2.2%. Mostly coming from the frozen and pet care activities. We are benefiting from a strong FX impact. If you exclude the FX, our sales are dropping a bit by 1.2%. Gross profits were increasing in absolute amount. We are declining a bit in gross profit margin, but overall, very high level. We remain around this very sustainable level of 18%. I'm very pleased about this one. OP were impacted by some one-off, I would say, that we had to face in Q3. We are facing with very high logistic costs, and I will get back to this one after, plus we had also to face with additional expenses coming from the COVID-19 outbreak. Below the OP, we are declining in terms of share of profit. You will see Red Lobster performance is almost the same as last year, declining a bit, but very slight. We have the impact also of the accounting lease entry that we have been recording since the beginning of the year. And we are also facing some decline coming from Avanti. But bottom line, Q3 net profit stand at 1.9 billion baht, declining a bit compared to last year. Again, we believe this is mostly due to the SG&A expenses, COVID-19 related, the lower workforce capacity that we had to face, and also, as mentioned by Kuntirapong, some temporary factory closure on this one. But overall, we did manage quite well and very happy about this performance. If you look at the last 4 years story in terms of net sales and gross profit margin, I think we are quite happy with this one. The net sales has been increasing over the last 7 quarters in a row. The gross profit margin has been very high, always around the high range of 18%. If you do remember, at the beginning of the year, we told you anything around above 17%, we would be happy. But here, since last year and this year, we have been able to generate more than that and around 18% on average. And you can see, of course, the impact of the net profit has been very interesting, and especially since the beginning of the year. Just a quick update also on our rating position. Of course, we have very strong financial position. So you could see, maybe I will start with the news on the right here. For the first time, we have been asking the Japan Credit Rating Agency to perform a rating about Thai Union. And we have been assigned with an A- with a stable outlook in August 2021. We are very happy about this rating. It was the first time we are asking the Japan Credit Rating to do it. And just to give you some benchmark, the A- is the same as the sovereign rating of Thailand. So very happy about this one, and we clearly believe it's a clear demonstration of our very strong financial strengths. On the left, you can see the rating provided by TRIS in Thailand. We confirm the A+, the outlook turned to positive, so we have better outlook compared to before. And again, we are happy with this one. We told you at the beginning of the year, 2021 will be for us a journey to sustainable finance. And just to give you some background. So here in 2020, all our long-term financing was coming from the traditional finance. In 2021, we have moved already a significant portion of our long-term financing to sustainable finance. At the end of 2022, our goal is to achieve 50% of our long-term financing being linked with sustainable finance. And you can see 2025, our goal is to move to 75%. You can see at the bottom here, the 2 topics we already mentioned in our Q1 and Q2 earnings release. I will not get back to this one, but we have the first SLL and the first SLB in Japan. The new news is in Q4 21, and we are about to announce this one, is we have the SLB, the second one in Thailand for 6 billion baht, 2 maturities of 5 and 10 years.
And you can see here the interest rates that we were able to reach are very attractive. This is not the end yet. You can see we are right now working also on launching a second SLL in Japan, and hopefully this should be finalized at the end of this year. But overall, very happy. It's a journey for us, but we moved and we did some very significant step up in 2021. Next, just the way we manage our portfolio. And of course, we told you since a few years already that we are focusing on the loss-making businesses or some other businesses which are not performing as much as we were expecting. And here you have two clear examples. The first one is our joint ventures in Middle East. We had two joint ventures here. We launched this one in 2015. We were not happy with the results, so we decided to divest to our local partner and to sell these businesses back to them. Okay, the impact in terms of accounting is very small, so there is no significant impact in our Q3 numbers, but we believe going forward it will be better for us and also for the local business. On the right, this is the news coming from beginning of October. Thai Union Europe, our subsidiary, announced the closure of our chilled business in Poland. We have a small factory in Poland taking care of the private label mostly. Over the last 2 years, we have been facing with difficult situation here. We lost some volumes, and basically we don't have enough volumes in this factory to be competitive. You may know that the Polish market is highly competitive. So we decided to close or to sell this factory. We'll see in Q4. We are having some discussions right now with different partners. Just for you to keep in mind, it will not change the big picture. The big activity for our chill business is coming from our factory in France, it's Quimper, and this one there is no change on this one. So it will not change, and the impact on our numbers will be quite small. Next one is just a watch out, and we are not the first one to talk about this one. I think you have heard the whole food industry mentioning about this one. So on the left, first of all, I told you I will elaborate a bit on the freight cost and the container shortage. We told you that in Q1 and in Q2, the estimated impact was something around 200 million baht per quarter. In Q3, the impact has been deteriorating, and the impact in Q3 standalone stand at 468. So this is a key explanation from our high SG&A in Q3. So the same situation and even worsening in Q3. The difference is in Q1 and in Q2, it was mostly the US and also Asia being impacted. Now in Q3, we can see also Europe being also impacted. And you also see that our frozen business has been very successful in Q3. And of course, the vast majority of our frozen business is export, and this is why we have such an increase. The second impact on top of the cost is also an increase of the transit time. And you can see here we have a small graph. We have lost something like 15 days to 3 weeks in terms of days of transit time between Thailand and the US. And this is one of the key explanations why our inventories have been growing so much in Q3. On the top right, you can see the inflation we are facing. Two topics. First of all, the packaging. And you can see here, we just give you the examples of the steel price, which have been increasing a lot. And also on the oil, we're using different oils. And here you have the example of the sunflower oil. All of these raw materials have been increasing a lot end of 21. And we do expect also some impact in 2022. So here, our mitigation factors are we are trying to share the pain and to negotiate with our customers and with our suppliers also on how to cope and to face with this price inflation. But of course, it will mean some price increase for next year. For 2021, the impact will be rather limited because we have some long-term agreement and supply term agreements. However, it's a watch out for 2022. This is one of the challenges we'll have to face next year. We are not the only one. Again, all the feed businesses are facing with the same situation. Just a quick update on the tuna price. I think in Q3, they were under control, $1,400 on average. In Q3 21, decreasing a bit compared to Q3 2020. You can see in October, we are facing a small inflation, and this is our expectation for Q4. We're expecting an inflation of the fish price, but that rather limited, and still in the range of $1,300 to $1,700, where we say at this level, we are able to manage. Next one, just a quick focus on our sales. So I told you overall, year on year, increasing by 2.2%, minus 1.2 if you exclude the FX, but just compare to where we were 2 years ago before COVID-19. So we are growing by 11.6%. So that's why we say overall, we are very happy.
Again, the key drivers are the frozen business and the pet care, same situation that what we had in Q1 and Q2. The ambient business is also still normalizing. Over 9 months, we reached a sales, the top line of 103 billion baht, growing by 3.6%. I think we are exactly where we wanted to be, and in the guidance we gave you at the beginning of the year, and we believe also Q4 will follow the same direction. We are quite positive over Q4. I think next graph is very interesting for you. This is our usual bridge. You can see by segments, and you can see on the left, all the ambient segments are declining, mostly the tuna, the mackerels, and you can see in the middle, on the right, all the frozen segments and also the pet care and value added are growing a lot. Okay, you can see, I think the pet care activity is very interesting because we told you that we had some factories being closed in Q3, and despite this one, we have been able to generate a 9% top line growth. Of course, you can see the boxes on the right, the FX impact was very large in Q3, and they are very favorable. The Thai baht has been depreciating versus Euro, USD, and GBP in Q3. Next one, I will go quickly. This is our usual breakdown by regions and by business. The US have been growing to 43%, 29% for Europe, domestic market around 10%. So the US have been growing, mostly explained by the US change and also the dynamics coming from our frozen business there. In terms of business, you can see private label represent 53%, branded business 38%, and then food service all the rest, but we don't have any big change on that one. Gross profit margin, I think this is really one of the topics where we are very happy on this one. First of all, in terms of absolute amount, we have been growing by 1% to compare to Q3 2020, which is good. Again, Q3 2020 performance was already extremely good. But if you compare to pre-COVID, to Q3 19, we are growing by almost 26, and this is really a great achievement. And achieving a gross profit margin of 18% is something which is very interesting. We want to continue in this direction and to make sure this level of gross profit margin is something sustainable. Looking over the 9 months, so we achieved a gross profit of 18.7 billion baht, on average a gross profit margin of 18.2. So we told you at the beginning of the year, our guidance for the full year was 17 to 18%. We will maintain this guidance. You know that in Q4, usually we have a small decline of our gross profit margin because of the seasonality, because in Q4, the frozen business is growing and it's a bit less profitable than the ambient business. But overall, very nice story about the gross profit margin over this year. OP, so OP, you can see here in Q3, we achieved 1.9 billion baht. Again, the key explanation is coming from the high SG&A because the GP is increasing, but the SG&A are increasing also. So sharp rising of the logistic cost. The impact estimated is 470 million baht. We did try to manage and to reduce all the marketing and administrative activities on this one. And at the end of the day, we managed to reduce the SG&A level. So at the end of the day, the OP only decreased by 6% compared to Q3 2020. Again, at 2 billion, the OP in Q3 2020 was very high. If you compare to 2 years ago, to pre-COVID situation, we are increasing by 24%. And the performance over 9 months, we achieved 6.3 billion baht, growing by almost 7% year on year, which is an excellent performance. EBITDA, of course, this is just a consequence. Very healthy EBITDA in Q3 at 3.9 billion baht. We are declining a bit. Same story that for the OP by 2.7% compared to last year. But if you compare to 2 years ago, we are growing by 19%. And over 9 months, I think having an EBITDA of 11.3 is very healthy for the business. Again, we are very happy about this one. Net profit after 9 months is record high. We achieved a 6.1 billion baht. Very happy about this one for Q3. Standalone at 1.9, declining a bit versus Q3 2020. But again, anything around 2 billion net income per quarter is something where we are very happy with this one. If you compare to 2 years ago, before prior COVID-19, we are growing by 41%. So this is extremely good performance. And if you look at the 9 months performance, with 6.1, we are very close from the 6.2 we have achieved last year, which was record high already after 12 months. So again, very happy about this very strong performance. We have one-off to report in Q3 2021, which is an insurance claim. We had to face over the last few years with different issues in Canada and also in Germany. We have been benefiting
in Q3 21 from an insurance claim amounting to 63 million baht. This one is recording in the other income, and this is the only one-off that we have to report over the quarter. Earnings per share, of course, next one, we are declining a bit by 4% compared to last year over the quarter. But again, if you get back to 2 years ago, we are increasing by 39%. And overall, over the 9 months, we are achieving 1.26 baht per share, and we are almost already at the level of from last year. 1.26 was the performance for the full year, so we are already almost at this level. If you compare to 9 months over 9 months, in 2019 we were at 0.87, 2020 0.96, and then 2021 1.26. So this is a remarkable performance. Our focus on Red Lobster. So here you have a different line. You know, the first one is 25% of share of profit and loss coming from Red Lobster. You can see in Q3 21, they did deliver 63 million baht loss, quite close from last year, minus 54. In Q3 2020, they did perform quite well. And we do achieve almost the same performance in Q3 21. So this is for the first line. The second line, you know, is a new line. We have now since Q1, we told you we have this lease accounting difference between US GAAP and between Thai GAAP. So we have to record every quarter. In Q1 21, we had a one-off impact because we had to catch up with the part. It was 200 million baht. We told you the impact, the gross impact before tax would be something around 100 million baht every quarter. And this is what we have in Q3 21. Other income, this is our preferred interest. And we have also the management fees coming from Red Lobster, and interest expense and income tax are almost stable compared to last year. Overall, we have a positive net income contribution by 75 million baht coming from Red Lobster. So this is really improving compared to 2020 situation. The Red Lobster operations, they have been improving dramatically, and we are happy with this one. The restaurant situation is good. All the restaurants are open for dining halls and of course for off-premise business. We are working very hard on the strategy of Red Lobster. And we told you at the beginning of the year that the guest count growth was really the top priority. And you will see on the next slide some different strategies we are really trying to work on, different things. The few things is, if you want to be successful with Red Lobster, we need to improve the quality of the food. Okay, this is very important. So we have been performing some menu satisfaction. We know we have some very good meals within the menu, but we know we have also some other meals where we could improve on this one. So here we have a very deep analysis to understand, okay, what is good, what is a good satisfaction score for all the meals, and we want to have more very good meals in terms of satisfaction coming from the customers. The second part is execution, and you know this is a challenge for Red Lobster and for the whole restaurant industry. We have been hiring a lot of new resources since the beginning of the year, so we need to make sure, we need to train all these people. We need to make sure the food preparation and the service quality are consistent, and we are always delivering a top high performance in terms of execution. This is right now for the whole restaurant industry in the US, one of the key challenges they are facing. Off-premise, I don't discuss that much. You know, we have been growing and improving a lot since 2020. We want to continue our focus on this one. The next point is important. The next point is important to create everyday value. One of the feedback that we have and one of the trends from the restaurant industry is everyone in the US, most of the people in the US are looking for value. Okay, some of the people have been losing their position, their situation. So clearly the value proposition is something which is very important. So again, we have been working on this one, and we have now in our menu some specific items where the value proposition is very interesting. The last point, marketing activity, is something we cut in 2020 to face with the shortfall. However, we want to relaunch again. Okay, so we are spending again some marketing activities. However, we are shifting our investment from the traditional media to the digital activities. We still have also some traditional media, but much less significant compared to before. And I think Red Lobster, we have a very strong guest database, something around 11 million people, customers in this one. We want to grow and we want to take the full benefit coming from this. So overall, Red Lobster, we have some positive news. However, we are delivering again a loss this quarter. We're not happy with this one, so we want to turn around the company. We told you there is a new management in place, and we are working very closely with them to change the picture.
Next one, just a quick overview regarding our cash flow performance. We are cash positive in Q3 by 609 million baht. Again, I think we are facing here with a unique situation. Okay, the container shortage, the delay in terms of lead time between Thailand and the US is creating an increase of our inventories in Asia, in the US, and also in Europe. So clearly our cash performance is below expectation this year, but this is also a decision we made to support the business. We want to make sure, because right now the momentum is good for all our activities, we want to make sure we are able to benefit from this opportunity. So right now, after 9 months, our free cash flow is 2.1 billion baht. And I think you can have a look at next graph, which is our usual bridge, which is our net debt from from last year to Q3 21, and increasing. You can see EBITDA is record high at 11.3, but you can see the second box, the change in net working capital is very high, 6.1. So we are consuming most of the EBITDA into net working capital. Apart from that, the capex is under control. Keep in mind that in the capex, we have a net of 0.4 billion baht received coming from the sale of a piece of land that we delivered in Q3. So the number, the gross amount should be closer from 3 billion baht, and then we have the dividends paid to the shareholder. And then on the right, you have the impact coming from the different investments we have been doing. You have all the details below. The key one is RMB, of course, for 3 billion baht, Rugen Fish minority interest buyout for 1.7, and then you have also our investment in Australia for 700 into Clover. So these are the key drivers. Again, we told you in Q2, we are ready to perform some investment. We have been doing some of them in Q3. We don't have any concern regarding the net debt to equity. We told you we have a target at 1.1. We are still below this target. Next one, just regarding our funding. As usual, the Thai baht funding is the key majority. You can see the USD funding also has been increasing with all the activity we have been doing over the quarter. You can see also by maturity, we have an increase of the current portion, but I guess this will change at year end with the new SLL and new SLB that we are currently negotiating. Just talking about the ratio, of course, the ratio situation is quite good. Our profitability is high. We have one watch out regarding the inventory days. You can see 135 days in Q3 21. Compared to last year, we were at 123 days. We are increasing also compared to Q2. Again, this is fully under control, and this is a clear decision from the management to say we want to support our business. The net working capital also is record high. We do believe this one will improve in the next months and quarters. Net debt to EBITDA, we are still fully in our range, and net debt to equity, we are also fully in our range, so no concern on this one. So overall, very strong financial performance. And now I will hand over to Khun Gail for the update on the business units. Thank you, Khun Ludo. So, sorry. And then,ราคาปลาทูน่าค่ะเริ่มที่ราคาปลาทูน่าก่อนนะคะค่อนข้างทรงตัวนะคะอยู่ที่ 1,400 เหรียญต่อตันนะคะก็คือลดลง 7% นะคะโดยในเดือนตุลาคมในราคาปลาทูน่าเนี่ยอยู่ในระดับ 1,500 เหรียญต่อตันนะคะแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็คืออยู่ในเรนจ์นะคะที่เราเคยคุยกันว่า 1,400 ถึง 1,700 เหรียญต่อตันก็เป็นช่วงที่ราคาที่บริษัทเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะใน10เดือนแรกนะคะของปีนี้ราคาปลาทูน่าก็ยังอยู่ระดับต่ำนะคะประมาณ 1,336 เหรียญต่อตันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับ10เดือนแรกของปีที่แล้วนะคะราคากุ้งโดยเฉลี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่128 บาทต่อกิโลนะคะในเดือนตุลาคมเนี่ยราคากุ้งมีการเพิ่มขึ้นมาแต่ก็เป็นช่วงที่ปกติในไตรมาสที่4ที่ราคาวัตถุดิบจะสูงขึ้นของปีก็เป็นเรื่องของซีซันเอฟเฟกต์นะคะส่วน10เดือนแรกราคากุ้งก็ยังอยู่เทียบเคียงกับ10เดือนแรกของปีที่แล้วประมาณ140บาทต่อกิโลราคาปลาแซลมอนนะคะอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจะเห็นได้ตามกราฟนะคะซึ่งจะใน10เดือนแรกของปีนี้เนี่ยราคาปลาแซลมอนก็อยู่ในประมาณการของบริษัทในไตรมาสที่3นะคะค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินทั้ง USD นะคะ 5% ยูโร 6% แล้วก็ตัวปอนด์นะคะ 12% ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่าเงินบาทเป็นปัจจัยสนับสนุนผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นอย่างดี
สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่3ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเราเห็นการฟื้นตัวนะคะอย่างมากจากธุรกิจแช่แข็งแล้วก็แช่เย็นการเติบโตต่อเนื่องของธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงและธุรกิจเพิ่มมูลค่าโดยธุรกิจอาหารทะเลแปรรูปรายได้เนี่ยลดลงจากฐานที่สูงจากปีที่แล้วที่ผู้บริโภคมีการกักตุนสินค้าสำหรับสัดส่วนระหว่างแบรนด์และรับจ้างผลิตไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะภาพนี้จะเป็นไทยยูเนียนจะรายงานผลกำไร9เดือนนะคะทางด้านขวามือจะเห็นว่าเติบโต 3.6% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วแล้วเกือบ 10% จากช่วงปี19ก่อนโควิดเพราะฉะนั้นอัตราการทำกำไรที่เห็นทางด้านล่างของชาร์ตเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นนะคะโดยเราจะคุยในรายละเอียดในหน้าถัดไปเข้าสู่ตัวของกลุ่มธุรกิจอาหารทะเลแปรรูปนะคะก็รายได้ลดลง 8% จากไตรมาส3ปีที่แล้วโดยยอดขายปลาทูน่าเนี่ยลดลงในประเทศสหรัฐนะคะในยุโรปในเอเชียแล้วก็เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเป็นฐานสูงมียอดขายจากการกักตุนสินค้าขณะที่ปีนี้เนี่ยยอดขายก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็จะมีเรื่องของประเด็นเรื่องตู้ขนส่งขาดแคลนอัตรากำไรขั้นต้นยังอยู่ระดับสูงแล้วก็คงตัวประมาณ 20.7 นะคะในไตรมาส3ปีนี้เนื่องจากว่าราคาปลาทูน่าวัตถุดิบเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะคะเรายังเห็นผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นของธุรกิจปลาซาร์ดีนแมคเคอเรลแล้วก็แซลมอนสำหรับธุรกิจอาหารแช่แข็งและแช่เย็นอันนี้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะรายได้ท็อปไลน์ที่โตคือ 11%โดยเพิ่มมาจากปริมาณการขายโดยการฟื้นตัวของธุรกิจกุ้ง lobster เนี่ยมาจากผู้บริโภคใช้บริการร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าปลีกในเอเชียและสหรัฐนะคะก็ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงอยู่ที่ 13% เทียบกับไตรมาส3ปีที่แล้วคือ 11%ตัวกลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงและผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าตัวยอดขายเติบโต 11% นะคะเรามีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆขยายไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการอาหารของสัตว์เลี้ยงก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นยอดขายของธุรกิจเพิ่มมูลค่าก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะในไตรมาสนี้ผลประกอบการของธุรกิจบรรจุภัณฑ์ก็ดีขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 23.6 เมื่อเทียบกับปีไตรมาส3ปีที่แล้ว 26% เป็นผลกระทบระยะสั้นนะคะจากโรคระบาดของโควิดที่ทำให้กำลังการผลิตและแรงงานลดลงมีการปิดโรงงานชั่วคราวแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่งนะคะค่าระวางเรือที่เพิ่มสูงขึ้นตัวนี้ก็มีกระทบบ้างสำหรับตัวธุรกิจซื้อมาขายไปในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่โดยรวมแล้วยอดขายหรืออัตรากำไรขั้นต้นของกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเทียบก่อนโควิดก็ยังมีการเติบโตนะคะเพราะว่าเราเน้นไปยังสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงแล้วก็เราเปิดตัวสินค้านวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องมาดูทางด้านของยอดขายในตลาดหลักๆอย่างเช่นสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะใน9เดือนแรกเราเห็นการเพิ่มขึ้นประมาณ 3% โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจอาหารแช่แข็งและแช่เย็นตัวเงินบาทอ่อนค่านะคะก็เป็นตัวที่ช่วยสนับสนุนผลการดำเนินงานของทั้งกลุ่มตัวยอดขายในตลาดอเมริกาเหนือก็คือสหรัฐกับแคนาดามีการเพิ่มขึ้นประมาณ 4% นะคะอันนี้ก็มีเรื่องของอัตรากำไรแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ตัวฟรอเซนนะคะอาหารแช่แข็งที่เพิ่มขึ้นในส่วนของตลาดยุโรปนะคะเพิ่มขึ้น 2% จากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วถึงแม้ว่าปริมาณขายจะลดลงนะคะในประเทศอย่างฝรั่งเศสตัวสหราชอาณาจักรหรือเยอรมันเนื่องจากว่าปีที่แล้วเป็นฐานสูงแต่ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินสกุลยูโรแล้วก็ปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยก็ทำให้ยอดขายโดยรวมตลาดยุโรปเนี่ยยังคงเติบโตอยู่ได้กลับมาที่ในประเทศไทยนะคะมียอดขายลดลง 6% นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Ambience นะคะธุรกิจแปรรูปที่ลดลงนะคะเพราะปีที่แล้วก็เป็นฐานสูงเช่นกันขณะที่ธุรกิจอาหารแช่แข็งในประเทศก็มีการฟื้นตัวนะคะสุดท้ายในตลาดเกิดใหม่และอื่นๆนะคะเราเน้นที่ยอดขายในประเทศจีนและญี่ปุ่นนะคะที่เห็นการเติบโตแล้วโดยตัวนี้มาจากธุรกิจแช่แข็งและแช่เย็นแล้วก็ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าภาพรวม
ในไตรมาสนี้เนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงและคงตัวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นจากธุรกิจอาหารแช่แข็งและแช่เย็นนะคะก็สูงขึ้นนะคะหรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นก็สำหรับอาหารธุรกิจแปรรูปเนี่ยก็คงตัวแต่ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าเนี่ยลดลงชั่วคราวจากผลกระทบโควิดค่ะสำหรับเป้านะคะผลการดำเนินงานปี 2021 เนี่ยเรามีการปรับลงโดยเฉพาะแค่ตัวงบลงทุนเท่านั้นนะคะซึ่งลดลงมาอยู่ที่ 4,000 ถึง 4,500 ล้านบาทนะคะโดยตัวนี้ก็คือจะมีรายได้กำไรส่วนหนึ่งจากการขายที่ดินนะคะของบริษัทย่อยของเราก็ทำให้เราเน็ตแล้วก็คือใช้งบลงทุนลดลงนะคะแต่อย่างอื่นสำหรับยอดขายก็ยังคงเป้าการเติบโต 3-5% อัตรากำไรขั้นต้นนะคะ 17-18 คงนโยบายการจ่ายเงินปันผลที่ 50% ของกำไรค่ะสำหรับตัว Presentation จะมีเพียงเท่านี้นะคะขอกลับไปที่คุณปอมค่ะ So thank you very much, Executive, for all the presentation today. Now moving on to the Q&A session, our team will read the question that you typed in chat box for our executive to answer. Please keep the question coming so you can know much more about us. Very quiet today. Recording in progress. If you would like to Want to give some feedback on those developments, maybe before we move to Q&A. Okay. Go ahead. Yes คุณช้างเลย ครับก็ในส่วนของปี 2021 Guidance เนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเคยให้ไว้นะครับยอดขายเนี่ยเราก็ยังคาดว่าจะเติบโตประมาณ 3-5% แล้วก็ Gross Profit Margin เนี่ยในระดับ 17-18% ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอยู่ในระดับใกล้ๆ 18% SG&A ก็เหมือนเดิมนะครับ 11-12% สิ่งที่สำคัญที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็คือเรื่อง Capex ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราคาดว่าเราจะใช้ประมาณ 6,000 ถึง 6,500 ล้านบาทเนี่ยแต่เนื่องจากมีดีเลย์โดยเฉพาะในเรื่องการก่อสร้างในช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้ Capex ของเราเนี่ยลดลงไปอยู่ที่ระดับประมาณ 4 ถึง 4.5 พันล้านในปีนี้นะครับในเรื่องของ Key Priority เนี่ยก็อย่างที่ผมได้เคยคุยมาก่อนเนี่ยนะครับเราคงจะยังเน้นในการนำเอา iTail นะครับธุรกิจ Pet Care ของเราเนี่ยเข้าสู่ตลาด list ให้ได้ในปีหน้า นะครับแล้วก็ต้องการจะให้ธุรกิจใหม่ๆที่มี margin สูงๆเหล่านี้เนี่ยเป็นengine growth engine ของเราจากนี้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Thai Union Feed Mill iTail Red Lobster ก็ยังเป็น Key Priority ซึ่งก็จะเห็นว่าผลดำเนินงานเขาเนี่ยก็มีไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมเองเนี่ยหลังปีใหม่นะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่จะออกนอกประเทศเราก็จะไปเยี่ยมแล้วก็ไปประชุมแผนstrategy meeting กับทาง Red Lobster ในเดือนมกราคมหลังปีใหม่นี้นะครับก็หวังว่าเราจะมีข้อมูลแล้วก็มีแผนต่างๆที่จะดีขึ้นเรายังเชื่อมั่นนะครับว่าธุรกิจ Red Lobster เนี่ยจะเป็นโอกาสใหม่สำหรับ Thai Union ของเราแล้วก็เช่นเดียวกันถ้าทำได้เป็นไปตามแผนเนี่ยเราก็ยังหวังว่าจะเห็น Red Lobster เนี่ย list ที่อเมริกาที่นิวยอร์กนะครับใน4 ปีข้างหน้าเรายังเน้นในธุรกิจหลักของเราในเรื่องของ productivity improvement อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของธุรกิจที่ไม่ perform เนี่ยเราก็ยังดูแลธุรกิจเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ถ้าเรายังไม่เห็นการพัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็จะตัดสินใจนะครับในการดำเนินการในธุรกิจต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ได้เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับผมคิดว่า Thai Union วันนี้เนี่ย
ก็ค่อนข้างอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างจะสบายใจนะครับเราไม่มีภาระอะไรต่างๆมากมายนะครับเรื่อง ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของ legal ต่างๆเนี่ยก็ผมคิดว่ามันก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลอะไรมากมายในช่วงนี้เราก็คงจะเดินตามแผนที่เราได้ตั้งเอาไว้จากนี้ต่อไปถึงปี 2025 นะครับเราคงไม่มีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรมากมายอะไรนะครับก็อยากจะอัปเดตในส่วนนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามอะไรก็เชิญนะครับ So we have a few questions coming in now. The first one from Kun Chatri. Could you please provide any target or guidance for 2022 as well as 2023? So here, what we explained yesterday is we are working right now on our budget for 2022. So at this stage, we don't provide any guidance. The guidance will be released in our Q4 communication as usual. But I believe with the track record we have in 2020 and 21, the momentum is very strong for operation. And we believe the momentum will keep remaining the same in 2022. We are looking for growth. We are very ambitious. So clearly on this one, we want to achieve growth year on year. Okay, so our target in our guidance in 22 should be growing versus our 2021 landing. Okay. The next one is from Kun Maria. With products arriving slower on the shelves, has this affected your pricing since there is some sort of temporary shortage? I can take this one too. We don't have any shortage to face with. Indeed, we have some issue, and we told you the containers are a bit longer to arrive between Thailand to Europe or Thailand also to the US. But at this stage, we are not facing with any shortage. We have some strong inventories, and that was one of the decisions we took. We agreed to increase our inventories everywhere. So basically, overall, apart from maybe a few exceptions, our level of inventory is very high, and we are not facing with any shortage. Very different situation compared to last year. Last year in Q2 and in Q3, we had to face with some shortage. This is not the case at all right now. Okay, maybe just a follow-up question on that. Do you expect the current level of the impact from higher logistics costs and rising raw material costs from inflation to continue in the first half of next year? Do you expect your SG&A to sales to come down from 12 to 13% level, or will it maintain around here for the foreseeable future? ผมคิดว่าในเรื่องของคอนเทนเนอร์นะครับก็ยังจะเป็นปัญหาต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะครับเราเองก็ไม่คาดว่าSG&A ในส่วนนี้เนี่ยจะลดลงถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกในปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูเพราะว่าเรื่องของอินฟลชันต่างๆเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเตรียมความพร้อมไว้รองรับกับสถานการณ์ในปีหน้าในเรื่องของอินฟลชันคอสทั้งหลายนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็ใส่เข้ามาในแผนบัดเจ็ตของเราในปีหน้าแล้วเช่นเดียวกันก็ผมก็คิดว่าโดยรวมเนี่ยนะครับก็ธุรกิจของเราก็น่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเราเองก็คาดหวังว่าจะเห็นการเติบโตที่ระดับ 3-5% จากนี้ต่อไปนะครับแล้วก็โฟกัสของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับเรายังจะเน้นเรื่องของ high margin business ของเราอย่างต่อเนื่องในเรื่องของ Capex เนี่ยนะครับเราก็ไม่คิดว่าจะมี Capex อะไรที่มากมายอะไรเราก็คิดว่าจะยังอยู่ในระดับประมาณ 5-6,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในปีหน้านี้ก็อาจจะมีส่วนที่ carry มาจากปีนี้ข้ามไปด้วยนะครับเพราะโรงงานของเราก็จะณปัจจุบันก็เริ่มกลับมาก่อสร้างปกติแล้วนะครับก็คงจะอยู่ในระดับนี้ไม่มีแผนในการที่จะลงทุนอะไรมากมายอะไรณปัจจุบันนี้นะครับก็เราคงจะดูเท่าที่จำเป็นนะครับ Maybe on the raw material side of it, tuna price direction increased a bit in October. What's your view on the tuna price trend? Is this because of the cost inflation, and what's the average tuna price that should keep the gross profit margin of canned tuna at this level at around 20% or above? I think you're right. First of all, we mentioned that in October, the tuna price has been increasing a bit to 1,500. You can see we have a specific chart on this one. We don't have any concern with that. We told you we are expecting a bit of inflation. As long as we are between the 300 to 1,700, we believe this is comfortable. And over the last few quarters, honestly, we have been quite lucky with the fish price overall. One watch out, of course, we are looking for the fuel price. The fuel price is one of the key source of expense for the fishermen.
and it has been growing over the last weeks. We need to see if there could be an impact in the midterm on this one, but right now the level of catches are quite good and the level of inventories are good. So far, we are planning for small inflation in Q4. For next year also, we are planning to have an inflation, but a controlled inflation. At this stage, we don't expect to have a very large inflation on the fish price for 2022. ในส่วนของคำถามที่เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ supplement ของเราเนี่ยเราก็มีการตั้งเป้าไว้ว่าภายใน5ปีนะครับเราจะทำให้ได้กว่า 1,000 ล้านบาทนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ในเบื้องต้นนี้ Relating to the recall in Avanti, is that situation resolved now? Do we expect any negative consequences in the short to medium term? So yes, the recall, from the information we get, the recall in Avanti is resolved. We took already some of the impact, and this is part of the explanation for the decrease of the Avanti share profit in our 2021 numbers. You could see there was some specific communication being performed by our partner in India, but we believe, yes, now it is resolved and behind us. รบกวนขอแนวโน้มการดำเนินงานในปีหน้าว่ายอดขายและ margin จะเป็นอย่างไรและสินค้าใดจะเป็นตัวผลักดันการเติบโตรวมถึงแนวโน้มของ Red Lobster ด้วยว่าจะกลับมามีกำไรได้หรือไม่ค่ะคืออย่างที่เรียนนะครับผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราก็ยังจะดำเนินแผนของเราเหมือนในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับเราก็จะดูให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องธุรกิจที่มีการเติบโตสูงเนี่ย ก็คือธุรกิจที่เรามีการ spin off ไปนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น Thai Union Feed Mill เราจะได้เริ่มรับรู้รายได้ของเขาเนี่ยจากการลงทุนที่อินโดนีเซียเข้ามานะครับแล้วก็ณปัจจุบันก็มีการรับรู้รายได้จากปากีสถานเข้ามาแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยเข้าไปlist ในตลาดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็จะมีแผนงานที่เด่นชัดมากขึ้น aggressive มากขึ้น iTail ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราเองต้องการจะเห็นการเติบโตแบบ double digit จากนี้ต่อไปเหมือนที่เราทำมาได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ maintain high margin ของเขาต่อไปนะครับแล้วก็เป็นพวกธุรกิจ ingredient ของเรา supplement อะไรต่างๆก็จะเริ่มเข้ามาผมคิดว่าในปี 2022 เนี่ยก็จะเห็นการเติบโตในส่วนต่างๆเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ Red Lobster นะครับเราก็อยากจะเห็นธุรกิจนี้เนี่ย turn around นะครับก็จะมีผลงานที่ดีขึ้นนะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเขาจะกลับมาทำกำไรได้เลยหรือไม่นะครับแต่ในแง่ของการลงทุนของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามี accretive นะครับในการลงทุนของเราจากในเรื่องของ preferred share ดอกเบี้ยอะไรทั้งหลายเข้ามาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดว่าก็จะมีตัวเลขเป็นบวกจากนี้ต่อไปในส่วนของเรานะครับ Automation is key to productivity enhancement. So how much more investment is needed and where is TU going to land in terms of the number of employees? อันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียน CAPEX เราเนี่ยก็จะควบคุมอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับ 5,000 ถึง 6,000 ล้านบาทแรงงานของเราเนี่ยนะครับก็น่าจะมีการลดลงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเราก็อยากจะเห็นในอนาคตเนี่ยตัวเลขแรงงานของเราพนักงานทั้งรวมของเราเนี่ยลงไปใกล้ 40,000 คนจากปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 43,000 คนนะครับก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ Another question from Kun Maria. If she would like to attempt to make a currency basket specific to Thai Union, what would be the good ratio per currency? The question is a bit specific here. Of course, dollar will be the key one. You know, our key exposure for us is Thai baht versus dollar. We are buying the majority of our fish and also of our packaging in dollars. We have also the vast majority of our income also in dollars. So it will be a combination of majority in dollars, and then we have also euro, GBP, Thai baht is also key. Also for us, we have also some few other currency which are impacted here, but overall this is the mix that we would have. Providing a very clear split is a bit difficult on this one, but these are the key exposure we are always following. Okay. We have one question from Kun Plern. I see the inventory level is quite high. How long or when do you expect the inventory level to return back to normal?
I think this is correct. The inventory level is a bit high. I think we have to recognize that we are facing with a unique situation in terms of supply chain and container shortage. You can see on the news everywhere, all the containers in front of the US pending, and then we have some drivers also shortage in the US and in the UK. So we believe the situation, the normalization will take few quarters. This is my expectation. Initially, we're expecting the situation to improve in H2, the overall logistic and supply chain situation. However, in Q3, we didn't see this improvement. And in fact, we have been seeing a deterioration. We still have the same issues and challenges between Thailand and the US, and now Europe is also impacted. Okay, so it will take a few months and few quarters for us to get back to normal. Again, this is a very strong decision coming from the management of Thai Union to say we want to keep supporting our business. And overall, our momentum is very good in terms of sales and in all our different activities. So we took the decision to maintain and to push for our level of inventories in our different businesses. It will take a few quarters. Thank you. If there's any more questions, please feel free to submit them in the chat box, or you may raise your hand and we will help to unmute the microphone for you. Okay, if no further questions, please allow me to send the stage back to Khun Pong to end the session. Thank you. Thank you for joining us today. I hope you guys are doing well, and hopefully we will see you next year. If any further questions you have, please feel free to contact our IR team during any office hour. Thank you. ขอบคุณนะครับ Thanks a lot. Stay safe, everyone. Bye-bye.